Is smaoineamh iontach é teacht chuig an iarsmalann, Ruaille. Is cinnte go bhfaighidh muid rud éigin le scríobh faoi don tionscadal scoile anseo. Cad é atá suimiúil, dar leat? Foirgnimh Rómhánacha ársa, tuamaí na hÉigipte, nó rud éigin a bhaineann le spórt, b'fhéidir? Nó cad é faoi thionscadal ar taibhsí? Chuala mé go bhfuil taibhsí san iarsmalann seo. Ná bí amaideach. Níl a leithéid de rud agus taibhsí ann. Níl a fhios agam. Nach mbeidh sé ar dóigh? Huh? Cad é seo? Seomra rúnda? Ní chreidim go bhfuair muid rud éigin chomh speisialta sin! Tá an áit seo go hiontach! Tá sé lán de mhistéir. B'fhéidir go bhfuil taibhsí ann i ndáiríre. Maith go leor. Ach b'fhéidir nár cheart dúinn dul isteach. Tá an áit seo ar dóigh! Ah! Cad chuige a bhfuil sibhse anseo? Is é seo mo shaotharlann, áit a dhéanaimse staidéar ar pholaihéadráin. Polaihéadráin? Tá. Is cruth tríthoiseach é polaihéadrán. Is polaihéadrán é gach rud a úsáideann tú, cosúil leis an chiúb seo. Tá sé aghaidh cearnach ag ciúb, 12 faobhar agus 8 rinn. Má úsáideann tú iad mar bhrící, is féidir leat rudaí cosúil le tithe a thógáil. Ó, cosúil le bheith ag imirt le bloic sa bhaile. Tá sé sin iontach suimiúil! An dtig leat níos mó a insint dúinn? Á, a lucht leanúna na bpolaihéadráin, go cinnte! Hmm, cad é faoin phirimid? Tá bun cearnach agus 4 aghaidh triantánach aige. Ó, cosúil le pirimidí ársa na hÉigipte! Sin ceart! Chonaic mé seargán nó phirimid ní ba luaithe san iarsmalann. An-suimiúil! Tá seargán iontach cúláilte! Ach ba mhian liom go musclódh tú an ceann san iarsmalann, mar a tharlaíonn sna scannáin. Iontach maith! Bogaimis ar aghaidh! Ar deireadh, an sféar. Níl aon faobhar ná rinn aige agus dromchla mín amháin. Sféar? Cad é sin? Tá sé cosúil leis an liathróid a imríonn muid peil léi. Amharc, lig domh a thaispeáint duit. Ah! Ó, ná habair é! Marfaigh! Ó, tá brón orm, a Pheadair. An dtig linn cuidiú leat glanadh suas? Cinnte! Anois go bhfuil fhios againn faoi pholaihéadráin, ní ghlacfaidh sé i bhfad. Go raibh míle maith agaibh, ach sílim go bhfuil sé in am dul ar ais ar obair. Tá súil agam gur fhoghlaim sibh neart inniu! D'fhoghlaim. Sílim go dtig linn ár dtionscadal scoile a dhéanamh ar pholaihéadráin. Mura bhfuil tú go fóill ag iarraidh é a dhéanamh ar thaibhse, a Ruaille. Níor mhaith. Sílim gur smaoineamh leadránach é sin. Agus tá polaihéadráin i bhfad níos suimiúla anois. Beidh tionscadal iontach againn go cinnte.